Mu butaka obw'ekyalo Mawaito, mu biseera ng'ebizibu n'emiike biidwire ku kyalo, ng'okufa n'olugero olwa buli lunaku, ng'obukyayi n'obusinga mu maka agasinga, ng'ekyokola kibuze, Isebantu yalagira abantu abakulu ku kyalo baje bakubire enkuni. Aye kye baali tibaidhi nti eisuubi lyabwe lyali mu mikono gya bagwira. Nze mbona kye tulina okwewalikira kyonka abo abajiira ku nkoni banaatuuka kubanga wawambu. Nsuubira amakungula g'omukuzi guno tigatusale. Amakungula gano gaboneka gaali ku lunaku ag'omukuzi oguweire. Nangobi, lwaki omwana oyo anyigirira ebirime byange? Kalembe musoniwe tiyagendereire. Kibonekera yabaire ali kuyiga. Kuyiga atya? Wano bulidde omukuba kutafaayo. Muve ku birime byange. Nze kirya waino. Nyabo, ensonga yo tugitegeire. Kale tikyetagisa tuduliza nga bw'otalya waife. Nina obakobaku. Mutalowooza nti nimwe mwenka omulina abaana ku kyalo kuno. Nyabo, Ndaamukobaku alekere agho. Ate mbeere ki abali tuleekaanira? Mwena no ive emanga nkaali kutandiikaku. Ee, oligireku nga dhobereizaaku ki? Ate akakazi iwe ozira magezi. Muntu awalowooza okutandulanga entalo buli kiseera. Kukyalaki ate olubaire Oyo kalembe oyo n'abireese. Aviire bwere kutandika kutuvuma bwa buvume mbu omwana yanimirira ebirime bye. Baba ku mukazi oyo yeiraku. Aye ogwo omunhwa gw'atambuza ng'avuma buli muntu eyali eidhuse oyo. Tuba tutya? Yogero, wena situka tuje, oyo mumuleke. Aye ompone iwe. Singa abo tibeje wange mboine. Ah, ah. Kasaadha! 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 Gyondeetera emiti gyange egyasigaire einhuma w'enhumba eyo. Ndinga ayalese eyagiweraku. Kiboneka neerabiiremu. Webale inho Kasaadha. Onaatera oyiisa. Ekyo kirungi. Onaaba omaliriza, ndaakutumaku ow'abaisi. Olikola nga tikunsulo obwera buno bwonabwona. Ate enaku dhino obitiriiza okulwa ku nsulo. Ate ndi kwogera n'iwe otambula butambuzi tidi oyenda kunkuba. Oti pita wano muli mu kibali olulimi olubimbi olwenkuwaire ate olumalagho. Kwenda kulya nga mere yange ghano ya bwereere. Aye maama leka mpuumulemuuku. Wuumula ki? Wano nga bw'oba oli tolowooza kya kuwuumulamu. Oti serengeta. Odonkola kwano olugambo ye baba wo bano agatunda agasalaku. Aye kulwaki ombonera bulungi neiza gwaki mbawe? Ah! Ekitegeeza okuze inho. Ekitegeeza okuze inho. Otandise na kumanyira. Irawo wano mangu. Irawo. Mzee Magumba. Sangaire okubona ku bano. Zena mzee. Wasuze otya mzee? Bukalamu. Wasuze otya? Bukalamu. Ab'eka bali batya? Ab'eka bakalamu. Mzee wabaire ontumireku omwana olwaido aye nabaire nkali kwira mu kwolekera abaagire ku nkuni. Kansuubire nti baatuuse bukalamu. Tiidi bukalamu kuba twabalese nga bakeeyongerayo. Ate mwine aliwa? Mugalya? Yabaire ankobye nti aja kuwuuna wano. Nsuubira mu kabanga akatali kawala anaaba atuuse wano. Kale ensonga enkulu eri nti engeri abakulu n'ababaire bakuuma ekyalo kino abandi bwe bajiire mu nkuni. Nenze twongere okusabayo abavubuka abandi abasobola ate abalimuuku ni ku maani babeeyungeku tusobole okuuma ekyalo kino bukalu. Kale muzeeyi. Aye muzeeyi olina okufuna engeri gy'osobola okwikirizaamu abavubuka abandi kuba okiidi bulungi abandi tibena bintu bya kwekaluubiriza. Ekyo kyo kituufu, aye nsuubira nti baidha kitegeera olw'embeera eriyo. Ate n'eky'okugha buli mukuumi ekibandha eky'eitaka tikivangagho kasita omutaka aba ng'asiimye. Kale muzeeyi, ekyo nga kasaba aidha akisanukira. Baisi, ng'okei, nze Magombe. Nsonyiwa okulwa. Aye mukazi wange abaye tali kwewulira bukalamu. Kale nsoose kulumuka ku ifa namunogeraku enfoodo n'omununkuuni. Ago ti mawone makalamu. Ng'olabye ni mukazi we. Aye kizira buzibu mugadi. Ate engeri gy'oidhi nti tulina omukyeno ogumazeegho abantu, mbaire ntiiremu. Wena totandika kulowooza otyo. Kale buti byene nda muje mukole byonabyona mbaire mbibitiire mu baire aidha aidha akukobera ekyokukola. Kale muzeeyi. Aye muteerabira nti obulamu bwenu kintu kikulu. Kale muzeeyi. Tako. Oli tolina ky'oyenda okwizaaku? Ii baba, ndi musanhufu inho kubanga nambyeku maama okufumba. Kituufu. Obuyambi bwe bubaire buswifu inho okusingira ghala mu kufumba eiva. Aye baba, aye nandhegeresaaku okusala endingidi. Baise, ninze zeena bwenjeega, tikiba kibi. Aye baba, ninze asoose okusaba. Aha, mwembi mube baikaikamu. Twidha kuba n'okulu kwaife okusooka idho ku nkyo. Nanakubegale. Muzeeyi, tusonyiwe. Tusonyiwe muzeeyi. Nze yali kola ki wano? Ndinoga ku bulezi. Katandika tukuyambe ku muzeeyi kuba oboneka okwoye. Mwebale kuba bavubuka ba mpisa. Aye mubaire mulinoonia ki ekibaleeteire okutuuka eno? Waliwo enkofu yetu bwe tulivinga. Nenkubisa. Eno muzeeyi. Mwebale kuba bavubuka ba mpisa baana imwe. Mumaze mwagigema. Abe. Etubuzeeku. Kale oguliiraku mwidaagemya. Aye mwegenderezanga obutayiiga binoni na bisolo bye mwevuma, okuba nga timwikirizibwa kubirya. Nkiidye. Muzeeyi. Wangi. Kodi kino ekika eky'obulezi bakyeta batya? Olwo olusunsuuni. Luvumula. Luvumula olunkusense. Omwana waaba ali wulya omubiri nga gumusuuwiriire, omunaaza byatereera. Muna dhaadha wo yeebale kola mulimo gwa kwegeresa bika bya bulezi. Aye mukulu. Leero ffena gwe tuli etumulya kubanga nga kabego kansiimye. Aye Magada weena twajja mu. Omala okulya ffene ng'oli kuvuukira buvuukira. Otiko ajja kufa lwa leero. Naye kira ku kyakufa. Obenya ku kyalo kuno kuliko omuceene. Ye omuceene yena tugema kifiruli okulya ffene. Sawa okyogeire. Yoba awo. Uganda. Uganda kwenyika. Uganda. Aha, nshaika wenkabonera. Bona bw'osuubiza emuto. Magada weena ngezizza. Twaliza mule. Akagambo akatono kona kakulema okuba. Ngezizzaako yino yandikuwaire twandisoboire kati. Mwe mudoofu. Mujika ukajiira. Nguliriza akube nguli kawaire. Ngulisa. Aho lijuli. Iwe. Kweye entongo gyali kuvuga. Ikitagiza kuvuga watu kuja kubita wabeisi. Kuba Aye bo omusaadha oyo akikola atya? Ekyo kintu kyangu kyakola. Magada afiire mu mazima yasobola osala ennimiro. Olowooza kyamanyi kyo ekiri awo. Kutera kwe okusala nguwa osala oti akati ne ku ndingidi oti. Oyemera ku akembo akanuma nga wofunemu oti fine kumbali awo. Vaawo. Awo nembeeramu. Obona embwa yange egoye obwita nga ngule terentendere terentendere inde terentendere tendere terentendere terentendere. Wabaire kano. Obona ogoyenda omwoyo gwako dunguda ate Aye wona ina agaloboozi gabi agaloboozi gona oyembera ku muntu ate walina kwebyo zeina akemba kankana embera saina wulira nga obulamu buyize ayina akemba okusobowisa ekizibu kutengesa okusobowisa ekizibu kutengesa kino kazi nabwandikino muda aya. Oh, Magada. Sooka olidde kwawo. Nze wuliire ekundingidi namanirawo nti oliwo aye olina akembako okubye ze nawulira nga nendakina kukubira wulira eh? Eh? Okakasa. Nga toliikina. Ndiikina ate olowooza ekiriko okulowooza. Mpulira nga nenda wakina. Aye era mbe ndowooza nti oteeka ekufini. Ah, wena akali kwenga. Mba ndowooza ndi kyama ku toli kutwetera. Wama mukulu siida tujje. Bana musooke mwide nina kyendo bakobera. Eh. Mukulu tujje yaboneka yena gwe yateleikeku. Ani omutolengayo ompuliriza. Mbe nze ndaja mutoleyo. Eh. Oba nga kiri kityo. Mukulu mukulu sikawulirizenga nga nze bwe mutoleyo kyendidi. Mukulu simulungi mu kuwuliriza. Mbe mwana mwana mumpulirize nze ndaja mutoleyo. Eh. Kale. Mhm. Bana. Nze Magumba yankobye nfune abavubuka abantu twongere ku bakuumi b'oku kyalo kino. Kale waawulira. Ayi mwami Baisi, ekiteeso kyolese kirungi aye abantu b'oliikirira bantu bakyamu. Ii. Mukulu Syakobi. Kituufu ino. Ndi kyolese kirungi ino ze nankuwagira. Aye abantu b'okobye bakyamu ino. Ira tujje. Aye tolugeza abiwuliriza bingi. Bana kino muleke kukyebuzaabuza kino kiyamba kyalo kyaife. Nani akobe buwuliriza. Bamba utamwenda kusiruwala. Sooka otaawo ebintu ebyo olumuke emisinde oje onkobere ku kya Gubaida. Iwe nkukoye kulumuka misinde oli mu kwekinya. Ha. Aye munabaisi ni mwine. Leero nga bakoze. Awo nga wabaire ekisiko kinene. Nangobi. Oli bulungi? Ndi bulungi. Nangabi! Baisi! Mukyala. Mama. Mukyala ki? Mukyala. Mama. Toyinza kuzaana. Nsangira okubona kasaadha. Bulungi, oli otya? Bbaabba antumyeku kugenda ng'ali kwenda ku mwami Kyaguba. Bazaabo yaziragho buti eriyo y'ajiireku. Aye mulindeku anaatera okwira. Oisukayo mwana. Badada bakumpanga kirabo. Muzira n'okuyonda akaya. Nze ntyo muwaziira. Nesiimye. Kasaadha. Muli bakalamu? Tuzira buzibu. Aye bbaabba abaire ali kwenda ku mugongo. Eh, kale. Mukyala. Kale ino kwa mwami Magumba. Kale mwana. Kwira mu bwangu. Tuka bulungi. Kale bange. Yanguwaku okwira. Gwe mbwali. Mbwali. Ni mukalamu. Kansubire nti ezira buzibu bwonabwona bwe yagaine ng'ononiire. Ah, baba enaku dhino enku dhiboneka. Nkitegeera mwana wange. Aye banga kyo obuzibu bwonabwona bw'oyagaine onkubirangaku. Kale baba. Ah, Damuzungu. Ali baba. By'okola byonabyona nakufunanga kirabo. Omusana kwika tusiiba waka. Tondasiikanira. Toola kwemba liditi ebeidonka ate tokola mpwitu. Tolowooza oti baba wajja kuba wano paka. Engeri gye mubyonoonemu, kino ndikisiba bulungi inho nsobole okukigumya. Eda muzungu mwana iwe oba butageeda. Aye ogezaaku okuja. Nze mbona ng'aviiremu. Ali kola bukalamu akaseera. Ate leero musaadha mugonvu. Buli kimu ayenda inho okikola. Era amwendeza ekisinga bulungi mu nsi eno. Mu biseera eby'obukulu ate aja kuba musaadha wa maani. Aye Nankwanga ali wa? Nankwanga? Nankwanga ali mu ndhu alambaire. Alimuuku obugonvu. Mukwetere? Ah, namubona nga asitwike. Namuzungu. Awo namala okola emirimo gyo gyonagyona, gyatambulamu okutuba ekunkunkumye okuja. Kale baba. Baisi, ate olubaire. Kyagu, kola luzidi bukalamu kubairewo. Kuba omukyala nga tumubwene awo ng'agwa bwa buti. Nga kaire ekyo kibi. Kyagu, baze nantiire kuba engeri gy'abeera alikolamu efaananira irala naye abantu bafa nga gye bafatandika okolamu. Baisi weena, leka kulowooza ebyo. Aye kati atereiremu. Kati naawummulemu. Baisi, Mukazi wange nsonyiwa. Ndeka. Kyagubi, gema endeka eno ojje oyete olukiiko. Nenda abo boonaboona abasigaire ku kyalo kuno baidhe tukubaganie ebidhuubo. Ate buzibu ki mwami Magumba? Sirika! Iwe weena oidhe tambula mangu onviire. Wamma jja okola ekyo bye nkukola. Ebisigaire oidha bitegeerera mu lukiiko. Mwami Magumba. Nina kye mbaire nirabira okukolera. Bwe mbaire ndi kwidha, ndagaine baisi mu ngira ni baine, aye nga tibali bukalamu. Ate buzibu ki obubatuuseeku? Mbu Nangobi agwire ekigo mu nimiro mu ngeri yeene ng'abantu abafaamu emukyeno gye basooka okukolamu. Ate ng'ago makobo ti makalamu. Aye mbu aidha kutereera. Kale, zeena ka neetegeke mangu nje muboneku. Aye Muzeeyi Magumba. Mzee Magumba. Wabale ku Mzee Magumba. Kale mululi. Muje wali. Tuli bukalamu. Ate wawulire ku ebyatuuse ku Nangobe mu nnimiro. Nze zeena buti Kyaguba oyo naava okuba enkobera buti buti era ghe mundagaaniire nga zeena ndi kwetegeka kuja mubonaku. Kati muzeeyi leka tweyongere. Kale. Mutesi, mutesi! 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 Eh, mutesi. Paine nze nkubone ku mangu mangu. Nkola nje gye bantumye. Ah, mama, ali lwa kuma nti baba yena aliyo. Eh, bale toli mbeera de dabulido. Ate yansoboza otambulamuku naye nga amaliriza emirimu gyange. Eh, kyova leero wino ojotema emiti. Ane, ankola nje maliriza emirimu gyange. Oidi ebiseera nte ndagaye baba nga akaali kujja. Oidi ebiseera ebindi awo. Batera omuno nawaka mangu mangu. Wabula da mzungu. Edi nga ndi musanyufu nnyo gy'oli. Mutesi, leka nze nafuna ekwisama ekyobula. Mala buli kaseera nabanga mu masiga kyonka. Da mzungu, keiri ekyo kinsanyusa nnyo. Aye, aye leka tubiveeku. Leka nsooke nje malize emirimu gyange Mutesi. Wabula da mzungu. Anji? Kyolina otegeera, ndi musanyufu nnyo gy'oli. Leka nze nafuna ekwisama ekyobula. Mala buli kaseera nabanga mu masiga kyonka. Keiri ekyo kinsanyusa nnyo da mzungu. Da mzungu, nsooka bakitegeeze niwe okunsula leero. Ah, kyeweraliikirira. Najja ni mulungi. Kale. Aye. Kale kankwerekere kupaka wale. Kale. Bwalya ffenna waabanga tolowooza na kubaina. Sooka nkulumyemu okunama. Hano. Hayi wana ffenna ono. Kama nga doonoonya ffenna. Nkule. Nanjo. Wana ffenna walaaleero. Wana wawuuma. Wawuumire byawala. Nkule. Oliwulira? Ndiwulira. Awo kidi nga kyakubanya nti mana endeka yeeyo. Kyogereku. Buli kiseera yatulekanizanga kintu kyekyo. Abe n'afaali awo tubone ku musiri oyo. Ah. Oba mulowooza nti yena oba ye mulowooza nti yena yasooka okufuuwa endeka. Takirowooza naku nti eri abadde ndawulira kelere yandeka. Aye bakona kafaakuuli tubone ku kizibu ekyo. Mukulu ki mukulu ki? Nkune bali kafuubira ende. Aye bala nikamala kafa kati. Awo ndako ino ninze mba ngifuuwa. Vaawo. Aye mpinza ogikufuuyira. Mhm. Nakulamba. Otya? Ndi fe, ndi fe, ndi fe. Aye. Tuva nti amake yoli kuba ekigoma kya mutintiini. Ni lwaki bantu baidekere gwawo? Magada. Ase ife tefunire ekyokweriira. Ebisiga ebitugemaku. Ife tweriire waffe ne waife. Ah. Ago ligatugemaku aye. Ndiwulira oti erivugira mu kitundu kyaimwe. Ayi Magada wena tikisoboka. Okusala kundi akufinu Magada. Enkoba era muwulirize bulungi. Ah, kasita fenna abaaka ali ku muti. Ebisigere bidda luvainuma. Ago kagaire. Eh? Mwana ono ate n'owaawo muvuze. Nsooka ngemera kwoti. Ngemera kwoti. Nfuna olwaleero. Nemu ndefuna ludondo nnaku. Ah, Magada eno. Nona naku, nona naku. Angema oti olowooza ndi mwana muto. Ta wansi. Kibone. Iwe ki woba olina okungema? Ntwalizamu, ntwalizamu, ntwalizamu no kantwale ne fene wange. Bwaba okundyaku wano fene. Ate ogeza wamugemaku. Obaire ogema owuwo. Eki? Okibona. Magada olina olugezi. Lugezi kiwawa. Wano Magada. Wajja wakuba baina oti. Eki awo kakukuona. Mama. Mama. Oliwulira endeka? Endeka erivuga. Kati olisala amagezi ga butalima lubimbirwa. Maama kyayagaire kituufu zeena endeka ndigiwulira. Kati oni mubona? Kati ndina okuja mu lukiiko. Mukole twanguweeku. Kale maama, aye oyo mwino mukobeeku. Taidi nti mwaninaze naasobola okwasaaga enku mu bwangu. Kati bwe tuba tutumuyambyeku, emirimu giba tigitambula. Maama nsonyiwa. Abaana abataka nsangaire okubabona. Ndi musanhufu inho nti mwidhye mu bungi. Nga bwe mwidhi nti agali aghalala n'agaluma emamba. Nnenda tugemere ghalala tubone ki ekitubonyabonya ku kyalo kuno. Aye nga nkaali kuja mu bingi, ansabe Mwami Magumba abe ni ky'ayongerezaaku. Mbeebaza okusobola era n'okuwulira omulanga ni mwidha mu bungi buti mwidhe tukubaganie ebidhuubo. Bana tufiiriirwa abantu bangi mu ngeri etategeerekeka, aye tusaze tutya empenda. Nze Magumba nga ndi oti ndiwulira engoma ya mutintiimya. Aa bana, tusooke tumalirize olukiiko lwaife mangu mangu memale tujeeyo. Buti olukiiko lunayamba ki nga mutintiimya erivuga? Terimba tujeeyo. Ate nze zeena kye mbona. Omwana abaira ki? Afiire. Lwaki ife? Lwaki ife mazima irala? Ani akolima ekyalo kyaife? Guys, ng'ebizibu ebiti. Ai, kusaba obe mu. Kino kyatwidirira, tituli ni kye tuja kola. Kuba kyabaire kino ni mukazi wange, kumbe nga kiri kwira muwala wange. Aye ki kyene ekyabairegho? Nzira kye nsobola kukobera. Twena tubidi bukalamu. Aye Mugadya naye yabweine bukalamu ekyabairegho. Ffe twabwine bubone mulambo. Aye mbu engeri gye yakozeemu ng'akaali kufa efaananira irala n'abantu abeekola ku kyalo kuno gye bakolamu. Ni Mugadya yeena wuuno. Mugadya, osobola okunkoberaku bukalamu engeri omwana wa Baisi bwe yafiiremu? Mzee Magumba, Kyewuunisa ate nga twidhye tukibona mu kyalo kyaife. Omwana wa Baisi engeri gye yafiiremu yeefaananiriza abo abaidye nga batufaaku mu kyalo kyaife. Baisi, enfa ey'abantu bano erina engeri gye neefaananirizaamu. Kiboneka ng'omukyeno guja nga gulanda. Aye twidha kwongera maani mu bukuumi. Ekyo kyene Muzeeyi Magumba. Bano abataka mwebale kwidha kuwerekera munaife ono atuviire ku maiso olunaku lwa leero. Bantu bangi inho betufiirirwa kuno ku kyalo kyaife mu nfa etategeerekeike. Aye tusaba ba dhaadha batukulembere mpaka titutuuse ku kituufu ki ekeeta omukyeno kuno ku kyalo kyaife. Nkunzi. Lowooza ne bafumbireko ku. Ate nze nidi. Oli mudoofu butolikolanga kyeyo. Aye zena ansobeire. Eh. Aye tudda kujja emandu eriyo omuti gwafuna tomona nga kuliko aye nze. Eh. Baba titulikola kiwa. Kola tujje. Eh. Kuwerekera munaife ono mwebale ino mwebale irala. Mukabire bwakulowooza nga bw'atali kwewulira bukalamu oba mulwaire kyona aveeyo akobere abantu bakitegeere nti nife tuli kulira mu kuuma ekyalo kino. Aye mwena osanga talimba, Muzeeyi Magumba mubona akuliire mu myaka. Nti n'ekyo Mugedha ky'ali gezaaku okwogera, aveeyo akobere abantu nga bw'akuze. Ate iwe weena tinze weegaite ku Kyaguba ni baise abatambulira ku ntwai dha Muzeeyi Magumba buli kaseera. Nze mpaire bwa ndowooza nga okusinga ku kye mbona ku Muzeeyi Magumba. Kale ndaabasaba twawukane. Abandi muje mukumbe ere wansi ku kivoomu owa Dawusoni. Kale ekyo n'ekisinga. Abasigaire ndaasigala nabo wano. Eh, mama mama wanze idde obone kino kitalo omulambo guguno eh, nkyoyo hmm? waliwo n'ogundi guguno kiboneka mingiku eh, wanze kino nga tikibonangaku eh, emirambo giboneka gy'abakeere beereere hmm. wanze bintu obisobola. Nze Magumba kode. Ndiyo. Muli mutya? Mukala. Ha, leero nga mukaire n'eisanhu. Muzeeyi, tuli oti tunaatera otuuka ku buwanguzi. Ii, kyo kyo ky'otegeeza. Tulina kye twazwire. Ku by'ekikolimo ekitubonyabonya ku kyalo kuno. Ii, twawulira omuntu ng'ayogera mu lulimi olutategeerekeka. Aye titwasoboire mutegeera kuba yamaze yaatulumukaku. Kale tuliteebereza nti aboneka n'oyo eyaleeta omukyeno ku kyalo kuno. Kiboneka tulina muntu atutambuliraku wabula omuzuula afa mabaale na bitala. Ii, Tulina okukoba buli omu akuume mwine era ezira kulambaala paka nga tunoonereiza naani aleeta ekikolimo ekiita abantu. Era awo ndaabuuza Advice atuuse wa ku by'okusaba abavubuka abanaasobola okubeeyungaku tusobole onweza ekyalo kino. Ate yo mulu yolijjawa? Ndija mzee Magumba. Kale ife twena ye tuva. Mumukobere ku bye twabona mu bwire. Tumukobe. Aye nga mzee Magumba ab'omwiri abaire nga tiyefiira nayo. Nze nategeire. Mzee Magumba akola ebintu byange tafaayo. Aye abasibe obabwoineku? Mbabwoineku. Aye abasibe tukuma ba bwereere. Ebyo byonabyona biva ku Magumba. Twamukoba ira ira abone abasibe, aye nga bw'omwidhi tiyeefiirayo. Kati Mukiibi, ekyo ndakinogologoleza. Mukuni gwa kuki ayenda kuba bulungi. Oba tusooke tuwummulemu ku memale. Ekyandisinzeewo mu kaseera nga kano. Mama nankwanga. Mama nankwanga. Mama nankwanga. Ayi kikubisa omwana otyo kyayi. Baba nankwanga be omwana yabutiriza okundooga. Nga nze timubona nga akudooga. Leka nkagavule mukulero nolwonka. Kiboneka onimba na bulimbe. Nti omwana we wamulonda bulonda. Kiboneka amuzaala mwene kumumbali mukazi eyo. Ate nenze tujye mpola. Tinenze nakulobera okuzaala abaana abalenzi. Ati. Ate kiboneka munene ekikolimo mu kika ekyowaimwe. Asamize Magumba amala enaku ena nga taidye. Oyo musibe yena tumuleke. Efe tunakuma nga bukumi bantu. Imwe, omusibe owundi aliwa? Obaire oli kubangagho. Ife omusibe tumulekwi. Mumulekwire? Muyinza mutya okulekula omusibe nga mukidi nti muzira buyinza? Ah, ah. Bwenzi tukole tutya? Bukyanga abakulu bajja ku lusozi ne balekera muzeeyi Magumba obukulu. Taidanga wano. Ah, ah. Wali obubwine. Be. Tutapa muzeeyi Magumba eidda wano. Atukola ekyokuleka omusibe oyo. Yaddemu. Gusize. Kino kiba kika kya kinoni kinoni. Kikokota. Kinini kye bazimbira awo ba. Usike. Mu bantu be mbaire mbalangamu amagezi niiwe obairemu. Mwidhi bulungi embeera Muzeeyi Magumba gy'ali bitamu. Musaadha waitu alimu obugonvugonvu. Ate n'ekindi lwakuba nti mwerabira mangu. Ng'oli mwidhukira embeera gye tubitamu okugema abasibe abo. Kimala kwire musibe. Ekyo kyangu inho. Embeera gy'omubitamu ogema abasibe okubaleeta wano, yeene eyo ye muve muje mukozese. Mugeme omusibe mumwize ghano mu ikomera ife twidha kuuma. Kati nza n'amagezi. Tusobola okulowooza nga nti gwita bwita so nga buli olusa n'okulalusa. Kandukiza mugeni ogwo gwatwala omwana wange. Omwana wange yali omulungi. Azira buzibu waire. Ndeke n'okundeka. Ezankulira. Ako kabonero ka mwana wange. Ayanze kundamusaaku. Nange oluguma. Gyebale nga mulwiregho okuja amaadhi. Mayi bagemera kuwa? Nsuubira twandyeyongeireyo. Mayi ife buno n'obwire bwe tujiiraku amaadhi. Naye iwe tetujayo amaadhi. Weena lwaki weematira otyo? Nze ndi kwematiraku ndi mwana wa mumbowa. Era kasita onenda oti ng'otandika kulya ku mmere ya bakulu. Onaidha eka nga muzeeyi wange aize okuva ku lusozi. Ekyo ndaakikola. Aye ka mbuuze, muzeeyi ku lusozi yajaayo okukolayo ki? Ah, eti ebagemaku ya ku kyalo kyaife. Wamma ku lusozi n'ebyekunene. Twaja kusamira ekyalo kyaife buli mwivi eriyafa ku kyalo kino. Kyatandika li ekyo? Wanze twandyeyongeireyo. Lwaki bonabona bali ke bono? Zona tidi lwaki? Ndowooza bali kweyongerayo bebali. Iwe da muzungu. Lwaki oliko n'amaadhi ati nga amaadhi gasigaire matono? Ate n'ekindi okali kujja kano maadhi leero bwaire. Kasita ninze agaja. Ekiseera kyonkyona kale tyenza omanirire. Ee, wabale kundukiza nti niiwe agaja. Waire weerabire nti wasimbye ogaje ku nkyo kale kifuula nti niiwe mwene gwo. Nankwanga, ekikwogeza ebigambo ebyo byonabyona niki? Weite ki mu maka gano? Neyita ki? Kwadi weerabire nti ninze zenka omwana mu maka gano. Ate n'ekindi kyenda weerabire nti iwe tebakuzaala ghano otumalemalira kifo mu nhumba. Nankwanga. Nankwanga wu. Nankwanga. Obaire ki Nankwanga? Kairi ki mwana wange? Da muzungu. Nze ntegeire. Da muzungu. Da muzungu. Wona kai kiwunzumiire wa? Kiwunzumiire wa? Damuzungu akubira ki omwana wange? Kyakulaba kuzannya ku mwana wange. Nze mama oyo timukubyeku. Ekikwambye baba wano atera okwira. Aye nakwedo nsuubira di kyentegeeza. Mutafiita banna tuzira buzibu. Mululu mukacho bamuzira buzibu. Twayagana abaana okutukoba nti abantu abakulu ab'oku kyalo kino bajja kusamiira. Byebagemera kuba eby'oku kyalo kino kisamirira. Bamukobere bama ekituufu bana. Tubeere tulijja kubika twatuuka mu ngira twava ku mulamwa twatandika okwana abaghala be twagaine mu ngira omughala owundi n'okunkoba nti oba nenda bufumbo nkuume paka bbaabba we lw'aliva ku lusozi gye baaja okusamirira ekyalo kino kuba nkufa kwa buli lunaku omuntu ate nga feena kyali ku kyalo ekyaife. Era ng'abantu bafa ng'omwana omughala oyo bw'akobye. Musobole tukoberaku abantu bafa nga batya ku kyalo kyaimwe. Kati waliwo. Ah. Tali kikula. Mulinde mu katono. Nakyo bwe ojja kukoba ku yali ku kyalo kye. Ikula. Sitandiwuliriza abavubuka bano. Gusinze kyoli kwogera ku kituufu. Aye mbona twandibaweire omukisa. Bayinza oba n'ensonga. Kweli. Ate tere twatuze. Kuba amateeka agatufuga tigatwikiriza buuza abantu betugemye nga bakali tuka mu ikomera. Ekyo kindekerere kijalwawo. Olina ky'obeera oija kukoba. Kati waliyo. Baba nze nenda kwirayo waka. Mwana wange tonvangamu wabula nkusaba kisonigho. Tiidhi nti bali kusalira omusango ku kintu ky'otaidhi. Wabula tegeera nti niiwe gwe nasigaza buti oli wa kika kyange. Wabula nkusaba twawukane ogeme dhidho zeena ngeme dhange. Osanga ba dhaadha balitugemeraku twayagaanana mu maiso eyo. Aye toyogeranga byafaayo byo gy'ova, ni kyonka ekiidha okukuuma ng'oli mulamu. Nze baba tondeka wano. Baba nze tondeka. Namuleka, namuleka yaalumuka ku lw'omwana. Era okuva bwe yaja tiirangamuuku kumubonaku. Soke tuleke abantu bano tunonereze bukalamu omuntu oyo afaanana atya. Kyandiba nti n'omuntu efaaniriza ng'oyo ku kyalo kuno nga nava ku ebyo byonabyona. Gusinze ky'oli kwogera kituufu aye mbona bano bayinza oba nga bye bali kwogera bali kupanga bupange. Kola. Ebintu ebindi tugezaaku bugezi. Byenda kwikiriza kuba na kwikiriza kwonka. Aye lwaki enaku dhino Mugabi alwagho okwidha? Kale teebereza namutumiire ira omwana aye paaka tyakaali kutuuka. Tamale anaatera okwidha. Aye enaku edho abaire talwagho kwidha. Tiidhi kyamutuuseeku enaku dhino. Naisaza, Lwaki weesiga inho Mugadya mu mirimo gyo gino? Anti munange muntu mulamu mbona nga azira buzibu. Azira buzibu? Eh, niiwe otaidhi nti abantu batandiise omwekengera? Ate yakola ki? Mbu n'asooka okumanha ku buli muntu afa ku kyalo kuno. Era mbu kiboneka n'alina omukyeno ogusinga nga gutigomya abantu kuno. Hii, aye abantu ti bangu. Olwo olw'okusooka okutegeeraku afiire kyona kyamufuula omutemu. Mbu era n'agho afiire omwana wa baisi woona yaligho ne yabona ngeri ki omwana gye yafaamu. Edho ngambo dha bantu nze tidhijiiraku. Naisaza, Kale aye otakobanga nti tyakulabula. Era kamutegekere n'akasuwa aidha andeetere amalwa. Mzee Magumba, Mzee Magumba, Mzee. Ate ni baani abo abansumbuwa nga mpummwiremu? Mzee nife. Mzee. Tulina abavubuka abagwira be twagemye ku kyalo kyaife nga bali kulumukalumuka. Twalowooza nti bandiba n'obuzibu. Ye, ebyo muje mubimalirize. Mzei, bino bitusooloireku. Ate bitya? Anti abavubuka be twagemye baboneka baidhi bingi ku by'omukyeno. Kale buti muje mukuume abavubuka abo paka babuuze akana n'akataano. Nze ndija kuumanga eyo kufuna ku bulezi. Aye muje twidha kubonagana, muje paka lwe tunaabaleetera mu kooti. Eh? Iwe nnyabo, tidhi ndi kuboneka bubi mooningeku otyo. Kale mbe nkulinzeeku ntya? Ondeetera ni musu tibona. Eyo eiso ly'ova okuningaku ng'ositula ensuwa yo okuva mu nsulo. Nnyabo, obaire oyenda ntoole ensuwa nga mu nsulo mwaninze waigulu? Mune nnyabo kyenza ombise mu maino gaago. Kuba toidhi kye ninza kukola iwe. Otya? Tuyinza okola ekintu ekizibu einho. Osigale ng'osinda paka lw'oliva ku nsi kuno. Aye Kalembe, iwe lwaki buli kaseera oba oyenda kuwalampa bantu? Be, omwana mubairegho, mbwoine engeri gy'aninzeeku. Eky'okulingaku kyona kiba kikutoolaku ki? Nnyabo, lwaki weena oneesibyeku? Aha. Aye mbona bagira inho. Basinga ntiisa nno balekula. Aye kasita muzeeyi Magumba atu ewe kimukiwa. Alowooza nejjirawo. Kakasa kasa. Kuba muzeeyi Magumba omwidhi bukalamu. Aye ye baisi anaatera okwira. Musirike mangu. Nziraira mu kwogera wano. Mwagawulire kale lyagala agavubuka be bagemye Nami ojjukira abavubuka abaatwagana jjukira nga kijja kunsula. Naye kubadde nembweda abavubuka ndisira ku kyalo nga yita wange. Naye baboneka nga ba ku kyalo kuno. Tujjukira abavubuka abaali abaali bange Kayombo ng'obeera okaliibe nkoberaku anti mbi ndijja kukola ate newakujja era asooka n'abyesoma. Kyemukoba mwidi abavubuka abo ogemagana mutya n'abagwira ate nga baizi ba misango. Sooka olindeko kinti tugemagana nabo aye kino lwakwagana bwagana bwabira nga tulijja kunsula aye zisubiidde kuneire. Era tetembeire nsuubire. Aye zatuuka ewaka bba. Nange ekijja ekyo oli muvubuka ali mumanyi ky'okukuba. Nze namubona engeri gye yali akulindiriremu akunsaagisa ate n'ekindi muto oyo bamusiiba aye weena ekyo ti ekikulu omuzeeyi bw'aba ayinza okumukuza asobola okwogera ne maama ayogera naye yafuna engeri ebatoolayo eki Bonga muzeeyi aize olowooza kyangu eky'okumutandika. Tuve wano tuve mu lugambo. Bano kabiri kaizeemu okuyamba. Wasiza kutya buwere nga wena bw'omuvu. Aye koona ekyokuyambako akifunanga kirabo. Bana aye nangobi kalembe ye n'akabeewunyisa ku by'okuyomba. Nze munange ekyo kya buliido gy'ali. Naisaza niini oli mutuufu. Aye ng'ebyo tubiviireko mwawulira ebyabairewo wano ku kyalo. Ogoba ekyabavubuka be bagemye nga bali kulumuka. Nabo beene baaliza amaziga nga bali kutya mbajja kubaita. Aye mbu kituufu bayinza okuba nga baidi kukya omukyeno ogumazeewo abantu ku kyalo kyaife kuno. Nze tibiidi aye kibonekana ngo byalina kyabiidi. Nze zeena ndibiwulira buwulire mu ngambo dh'abantu nti mbu bandiba nga balina kye babiidiku. Aye bwe baba nga kituufu bakiidiku tunaaba tuwone ku kizibu ekyo. Aye bye tusooke tubiime amaadhi kuba mwidi bulungi engambo tibadiikiriza ku kyalo kuno ekyo buli muntu akiidi. Aye nango bino byogera era tumaze obazingiraku mube bulungi. Iwe tinawe kutwalira. Wiki ekikulesa ghano mu bwire obubi buti? Bana, bana, mbaleeteire ku ky'okulya. Kiboneka endhala eri baluma. Mbaleeteire ku mere mulyeku. Waire katono mugabane ako bambi. Tukeeyanziza bambi. Mbaire ndi basabayo ekintu kirala kiti kyonka. Munantwalaku ere gye mwakobye? Nze nenda kulya ku mere eyo ghalala n'abambowa. Wangi, owulira ekyo? Nenda owulirize bulungi. Ife titusuubizangaku ni tulemerwa. Tuja kutwala bambi. Kyakuwala, waliwo ensonga Kalembede yankobeireku. Aye tiidhi oba bituufu, ki kyene ekyabaire ku nsulo? Nze Magumba ezira kye nakoze ku mukazi oyo naire. Neyasoose okunvuma mbu mmulingiriire bubi. Kalembe mwine by'ali kwogera bituufu oba? Muzeeyi Magumba, omukazi oyo alimba. Aye nze kye ndenda ti kuyomba, wabula omukweku n'abakazi abandi balekere agho okuuningirira obubi. Odi abakazi abandi aye nze omukazi ndwagho n'okumwebonera. Kituufu olwagho okumbona, aye mwekube n'abakazi abandi mwandhogeraku. Tujja twete nange oli bonabona abaire ku nsubo nga tukwogeraku tutya? Bana Aye nga mwikaikane. bandha obubi tweta baaki? Buli omu awuliriseeku mwine. Ekyo nkiziraku buzibu. Aye mukubeeku n'abakazi abandi balekere okundhogeraku nti omukyeno zeena gwangema. Ate nga tukiidhi bulungi nti Mugadya n'alinagwo. Kale, kale, buti mukyala Kalembe ni Kyakuwaire, tyenda kwiramu mulundi gwa kubiri nga, nga mujiira ku ngambo kuwuli, kutambuza ngambo dhityo. Aye nga bwe mwidhi enkola yaife, buli omu asonighe mwine. Nze ekyo nkiziraku buzibu. Mpeereza. Wano olina obutakulala kulala oli bano engege obutakulima mpeereza. Dhoona dhiba dha maani webwenye mpeereza. Baba nkooye, nenda wumulamuuku. Aye lwaki buli wenkwegeresa emirimo gyange gye nkola toyenda? Baba ti n'ekyo, aye mpulira by'okola tibinhumira. Mwana wange, ensi eno ezira kintu kyangu kya kukola, era ezira mulimo gw'oja kwagaana nga mwangu ate ng'ogunumirwa. Wabula olina okwega kukola bukole oyende ekyo ky'okola. Agho ni oidha tandika okunumirwa emirimo gy'okola. Owuliire? Kale bbaaba. Nsonyiwa, kati nja kolanga emirimu gyo bulungi. Kale mwana. Sangaire okubona sebo. Yanguwaku oleete ekityamu mu nhumba. Yanguwaku. Webale akalimo. Gezaaku sebo. Yanguwaku. Ah, kano nga kalungi kai. Kalungi. Kalungi inho nkasiimye. Kalibu awo sebo. Kale sebo. Buti mbaire nendonkolereyoku omugoni ogundi. Mpeereza. Kuba gule gwe nkozesa gukairiike. Ah, kizira buzibu. Leero obaire oyendayo gwaga gutya? Kuba gule gwe wankoleraku. Wabula wankolera omugoni ogwo. Oidi nti bukya nkozesa tigwononekangaku. Kitegeeza nkolereyo omugoni gwene ngwo nga gwe nakukoleraku. Kairi eky'obuuza, kola ng'ogwo gwene. Kale, aye ndaakusaba oidhe abaamu okumuguminkiriza, kuba ekika eky'obuti obw'omugoni bwe nakukoleraku bwampweireku paka nga njiire mu kibira okubunoonia. Aye ekyo nkiziraku buzibu. Yee sebo. Ndakulinda paka ng'ofunye ekika ekyo. Kale sebo. Aye twidha kwiramu. Kale sebo. Kanumukeku eno mu kibali y'ebisolo byange. Yee sebo. Bambonere. Mm. Namuzungu, eri maama waizeemu ebintu bye ebyo. Ate endala eboneka eri kuluma. Aye kandidi. Mbese. Webale inho. Mbaire ndi bubi inho. Aye nsaba badhaadha bakwidhizeegho ekisinga. Ekyo mbaire nina okola. Aye badhaadha buli lwe tuba batubona, saala bagiwuliire. Mbese. Ghaligho kye nhenda okukoba. Ja mu maiso dha muzungu. Mpulira nga tyenda kwira waka leero. Eshi, kiki dha mzungu? Nkola okubonaabona okw'olutakya. Dha mzungu, kyotegeeza bagobye ewaka? Mbe. Aye nze nkooye. Dha mzungu, ezo gy'osobola kwira. Wakiri kwingira ekibira. Ekirungi ekaaliyo ebyokulya. Ebibala biriyo nda kunoga ebyo. Dha mzungu, ekibira leero nga ti kyangu. Ndese. Dha mzungu. Ndese. Dha mzungu wena. Dha mzungu. Kino kitalo. Nze omutima gwange gwademba okwikiriza nti Mugadya tinaalina omukyene. Oli kwekyo obona n'abakuumi batandiise okufa olwo ife tunaasigalawo? Aye ekidi nti abantu bakaja mu maiso n'okulowooza nti Mugadya naavaaku obuzibu. Abantu batuufu okulowooza nga baba baboine, aye nze tirowooza nti Mugadya yandiba n'obuzibu. Nze ndowooza nti kisoboka. Kuba omusaadha oyo mumanyi ekyo. Oyo aba mukugu, bino biidha kuwa. Maama. Mwebale okukuuma. Kale. Muzeeyi Magumba nkobye ndeete wano obusaale buno tubutereke eno mpaka nga tufunye abakuumi abaneeyongera ku bakuumi b'ekyalo. Kale kizabuzibu. Akabeire kuba naabiteno. Alimuku obuvune butonotono nsuubira taidha kulwawo. Leka nsuubire kuba nane sobola kukyogera abavubuka abo. Aye nze kantere ndireyo ye abakuumi abandi kuba nina okubatwaliraku ekyokulya. Wanze bayinza otusaadaaka. Kisa kino aye titwandidye kufiira bwereere. Kyoka nali nkobye tutaidha kubika. Kati bona bwe tukomenkereiza. Mazima bona. Wanze ekikulu kya kufuna ngeri etutoola wano, ebyo ebisigaire tubyesoniwe. Kati iwe osuubira ghano tusobola kuvaagho tutya? Tusanga twandisaye ba dhaadha ab'eitaka lyaife. Twamana banaatuyamba ni bwe batwita tufe aye nga tibatuniigiire. Tusaba bambi mutufunireyo ku ky'okulya. Ssebo, tusaba mutufunireyo ku ky'okulya bambi weereka n'aba katono kati. Mpuliire. Aye imwe mwalowooza ki okwidha osalimbira ku kyalo kyaife? Kale ka nteebereze nti mwena mwali nga abavubuka bwe baba nti ka mulumukemuuku paka ku kyalo ekindi. Eh? Ye mulowooza omuyizi omulungi kibonerezo ki ky'ayinza owa embwa ye ng'edema ebiragiro bye? Sirika! Omanyi nabo era wakitegeeragho eba teja kulya. Aye sebo, bye twabakobera byonabyona byali bituufu. Kale kati nga bwe mwakoba mwali muja kubika, tubagasa tutya nti mwayogera byaba bituufu? Bambi. Naye kuba kutwala gye twabona mirambo, tusobola obatwala. Agho ni tulina tuka kujaayo, me mbone kuba munaafuna ku k'okulya. Abasaadha bakobye batwala emirambo ye giri. Ekyo n'ekisinga. Bayinza oba nga batulimba tuje tukakase emirambo we giri me bafune ku ky'okulya. Haya. Muzeeyi waibwe mwene ekimbayo kyatutuukaku. Kubonaabona kuno kunaawa. Kyendi luliba olwo badhaadha baatwanukula. Kyendi tibatyaime butyamu. Aye mwabaziire mutya? Abavubuka bwe twakukoberaku naatwire omulambo gwaibwe byabweru. Kiba kitya okuba nga abo abavubuka nabo abasoose obulamu? Muzeeyi Magumba, ky'okulowoozaaku kyandiba ekituufu okusinziira ku mboozi yaibwe bandiba bazira buzibu. Kale twidaabiringamu. Engeri bwe nfuniemuuku akangubangu, twidhaabire idha kwidha tumalirize eby'abavubuka abo. N'era okuva ku toyiro omutaka abaire asinga okwenda ekyalo kye mu nsi eno. Mazima mu nkyo inho ng'obunoni buli kwemba n'endhuba etandiikiriza ovaayo, we twategeereire nti amagombe galija kufuna obwesigwe bwe. Mundu yaife eno n'ekyalo kyaife twaiza ghalala, waidwire amaziga mazibu olw'okufa kwa muzeeyi waibwe ono. Abaire omuntu w'abantu era ti n'abasinga obungi bamwikirikizaamu inho olw'ekitone n'obuntu bulamu by'abaire ali nabyo takaali mulamu. Ah, nga bwe tubaire tukola mu maka ag'abakulu abafiira mu lugendo olw'okuja ku nkuni, ni leero tulija taaku omusika gwa muzeeyi waife era ng'oyo naidha okwata emirimu egy'ekyalo gyabaire akwata. Nkoba nti nga bwe tubaire tukola ku bakulu abafa tibali mu lugendo olw'okuja ku nkuni. Leero tulija atyamya omusika wa muzeeyi waibi era ng'oyo n'aja okwaja emirimo muzeeyi waibi gy'abaire akola ku kyalo kye. Ah, nga bwe kiri kityo muzeeyi Magumba bana abataka ah, muzeeyi Magumba niwe butyo ize mu kifo kya muzeeyi waibi era olina okola nga bwekusoboka otebenkeza ekyalo muzeeyi waibi abaire omuntu w'abantu wena otekukuba omuntu w'abantu tembeeta ekyalo aye nga obulamu bwo kintu kikulu. Nambi, tuli n'omusaadha gwe twakufuniire, musaadha mulungi era ava mu maka ga buvunaanizibwa. Aye ekigendererwa kyo ki senga? Twakamala okuziika bbaabba. Ghakaali kubitaghoku na ntangama ng'otandiika ebyo. Nsaba mumpeemu akaire. Mwana wange, ekyo kyonakyona songa agho ky'ali kukoba kituufu. Oli n'okufumbirwa kuba buti okuze. Ate n'ekindi, tyenda olowooze nti twasoose kukyogeramu ni songa agho. Bbe, birowoozo byagemagaine bugemagane. Maama mpuliire, aye nga nkaali n'enaku ya bbaabba. Mwana wange, nga tumaze obwire bungi n'abantu b'omusaadha nga twogera ku nsonga eno. Era baikiriza okuleeta buli kyetaagisa okutambuza ensonga eno. Buti tusigaiza kuja eri Magumba n'ey'omukulu ow'ekika. Mwana wange, guno omukisa gw'ofunie gwa maani. Gusangaaze n'emikono egyo. Maama, Kale, aye zeena nsaba mumpeemu akaire neeteeketeeke. Nambi! Olina ofumbirwa kuba era okuze. Nsooli! Kabiri oliija wa wenka? Anti singa ndija kuumaku bbaabba. Ah! Nsooli! Ah! Leero bbaabba wo yankobye nti aliija kola yenka. Owuliire? Buti ni kola tuje olye ni ku kamere. Nsooli, oidhukira kale akazaanho ko k'osinga okwenda? Tudaaja tukazaanhemuuku leero. Nambi, okakasa? Ii, lindirira wa lunaku. Oba tukazaane n'olweidho? Ate ekyo n'ekisinga. Aye ku olwo wandiba ninze eyali alina okuwangula. Ku luno yongeramu bwa maani. Owulire? Sooli! Sooli! Yee, Nambi ti. Nambi weena tikyetaaga n'onakuwala inho otyo. Naiwumbwe tiri kunakuwala. Osobola okiikiriza nti mbu senga yanfuniire omusaadha? Ee Nambi nga weesiimye, ekyo n'ekisinga bukalamu. Aye buti omuvubuka gwe twayagaana weena okiidhi bukalamu tibisoboka. Tisobola afumbirwa mugwira. Ate ife ghano tuli na kufumbirwa oyo abazaire gwe baba bakuboneire. Nambi, nga tulina kujiiranga ku ebyo abazaire bye banaaba basazeegho. Nze tidheemye kufumbirwa oyo, aye weena okibona twakamala okuziika bbaabba. Okutoolaku ekyo, aye nze tikibonamu buzibu bundi. Wanzu niye mwene niye mwene Bidusu tufiire maama nze ani Bidusu Mzee Magumba. Eh? Ate ojawo. Ndide. Jangu wenu. Eh. Kandete ndeka. Babe, endeka gireke, sooka oidde omalize Ngireke? ensonga edh'abasibe memale. Naye omwene. Naye Mzee omwene Magumba alina ki? omukyene oyo. Bano baidi? Wazira. Niwe olina omukyeno? Mukyeno? Mbe. Niye mwene. Mbe. Mbe. Mubona? Ate nali ng'oti nkyogeraku. Buti mubweine. Mugalu, okakasa abavubuka bano kye bali kwogera kituufu? Bayinza okuba nga bali kumwaliza buwayirizi. Ate iwe olowooza abo baakitegeera batya? N'oyo alina omukyeno. Nsonyiwe. Mukazi wange naye abiriza. Ekibonerezo kiidi olina kutwalibwa mu kibira osulibwa mu lumbe lw'ekibira. Bona bona bafiira omwo. Bazikirira bafiira omwo.